Morning teenage yake weekend itu ndi nkhani ya lero ikutitengera ku United States of America. Dziko sinthu zoti ndingalifotokoze chani kapena ndingati ndingalifotokoze bwanji, ndilolemera, ndilochuka, anthu ena amalikonda kwambiri, ena samalikonda olo pang'ono, kuli zambiri kumeneko, kumachitika zinthu zodabwitsa zoopsa, kumachitikanso zabwino. Ndi nkhani yathu theme yake ndiyofananirako ndi mathimu akale, ndiye mosakhalitsa tatengani chakumwa ndi chomwera tenticheze. Uyu ndi Moriah Wilson, anthu amamutchula kuti Moriah kapena Mo. Anali professional cyclist, anthu ajawo pangata chikuda chachitika nchani, Moriah chamuchitikira nchani. Nsikanaonera kuti wangotchuka kumene, zangwamba kumene kutani kubeba mwana wa zaka 25 amene angabwerere nyumba nkuzamuombera ndani. Ndi adayamba kuyang'ana ma events a tsiku limenelo kunena kuti kodi amatani tsiku limenelo. Ndi atafufuza anampeza kuti tsiku limenelo analichita spend ndi chibwenzi mzibambo wina wake, nayenso analoyendesa wa mipikisano ya njingayo, koma mamuna anali otchuka kwambiri, dzina lake anali Colin Strickland. Coliniyo amadziwikano kwambiri kuposa iyeyo, anali ndi ma sponsorship deal ngati ndi makampani ngati achina Red Bull aja, one oti nayenso zimayenda, mamuna oti amasititidwa ndithu ndi azimayi angapo. Nde awesa anayamba kufufuza kuti okay, wachita spend tsiku ndi Colin. Anamuyitana Colin uja kuyamba kumfusa. Nde Colin ananena kuti yes, nanyamuka tinapita swimming, itachoka ku swimming itapita kukadya, kenako ndabwera ndazantula ku nyumba, koma sindinalowe nyumbamo, ndangomusiya panja ine nkumatani kumapita. Apolisi anachita check CCTV, anapezadi kuti Colin uja sanalowe mu ndi nyumba momwemo, anangomusiya panja iye uja nkumatani nkumapita. Nde zinayi zodabwisa kuti munthu wangomusiya walowa nyumba waomberedwa. Njinga yake yomwe amayikonda kwambiri anayipeza yatayidwa pa chire. Nde zinali zodabwisa kuti kodi chenje chachitika ndi chani. Nde chimene chinazadabwisa kwambiri chonena kuti amayang'ana CCTV ya neba anazaona kuti panadutsa Jeep ina yake ya black, koma Jeep yo samayiziwa. Nde zimadabwisa kuti Jeep ndi yandani. Nde atanyamuka kupita ku nyumba kwa Colin kuti akamufunse, anapeza kuti galimoto yomwe ija inaoneka ikudutsa inali ku nyumba kwa Colin. Ndipo galimoto inabwera, Colin atangomusiya Moriah uja nkumapita, kenako galimoto ija nkuzaoneka yadutsa. Ndi anamfunsa kuti galimoto ndi yandani, pamene Colin ananena kuti galimoto ndi ya chibwenzi changa ndimakhala nacho, mtsikana dzina lake Caitlin Armstrong. Ndi anamfunsa kuti tsono galimoto ya Caitlin Armstrong Jeep ya black iyo yapezeka ku bwanji. Ndi ananena kuti ine sindikuziwa kena kalikonse kuti galimoto ya Caitlin yapezeka ku bwanji. Ndi anayamba kuyang'anisisa kuti anamuyitanisa Caitlin uja, anatsikana ukongolanso kwa basi, amakonda za skiing chani, anakhala limodzi kwa dzaka ndithu ndi Coliniyo, mpaka anayamba nayenso kumapanga nawo zoyenda pa njinga za njinga zakapalasazi. Koma chibwenzi chawo chinadzatha pang'ono ndi Coliniyo, koma ngakhale chibwenzi chawo chinatha amakhala be nyumba imodzi. Chibwenzi chinatha kenako anayambanso kupanga so chibwenzi, amakhala ngati banja, mpaka na amapanga ngati ma business tomachita rent out zimagalimoto zimatrailer ngati ma holiday home choncho, kuti anthu adzikakhala mu chitrailermo. Iye ndi amene amayanga anakana, ananena kuti mundisiye. Koma no fachonera kuti kachinalakwika nchani ku polisiko, anamuwuza kuti okay, chabwino zipita, tikakhaso ndi funso lina tikutani tikuyitanisa. Caitlin uja ananyamuka kumapita ndi kupitiriza zibwenzi zawozo. Colin amapezeka kuti akukhala ndi Caitlin mnyumba, koma kumbali amazembirana naye be Moriah uja. Anaseva namba ya Moriah mu phone mwake, koma anayisintha dzina kuyika ngati dzina la munthu wamuna, koma ali Moriah uja. Amapita basa azizemba, komanso Moriah amadziwa kuti Colin amakhala ndi Caitlin, akukhala ndi mkazi, kuyenda ndalama plus madiro amene amalandira anayimbe nazo ntchito amapitirizabe. Kuti amaona ngati kuti Caitlin ndi opusa, koma Caitlin amadziwa zilichonse chomwe amapanga Colin. Olana asintha nambala, Caitlin amadziwa kuti namba iyi siya nzibambo, ndi namba ya Moriah. Ndipo anamutumizirapo uthenga kumuopseza kuti iweyo ukapitiriza ndikupha umusiye mamuna wangayo, koma Moriah uja amapitirizabe. Nde Caitlin amakhala, Colin anamulonjeza unena kuti ndasiya sindikupanga so china chilichonse ndi Moriah nkumakhala. Koma Caitlin amampanga track Colin
Colin samadziwa kuti Caitlin akumpanga track ndipo akumuona zonse zomwe amapanga kuti apanga pakuti akupita kwakuti ali pakuti. Ndi anazapezeka kuti kumene amakhalako Colin akuti kunali koopserako nyumba yawo, ndi anagula mifuti iwiri. Mfuti ina anamugulira Caitlin, mfuti ina kudzigulira yekha. Nkumapita ukapanga practice kuombera, kuphunzira kuombera. Zinakhala zathera pamene tsiku limene Moriah anaomberedwa anamupeza kuti wanatumizira message Colin kumuuza kuti tiye tikakumane ndikupita ku swimming kina kuti kaje. Ndamaona ngati kuti atumiza message ozembetsa. Colin anayiona message icha kuifufuta nkunyamukadi kupita kukakumana naye, koma samadziwa kuti nthawi imeneyo Caitlin anataliona kale message iyo. Ndapolisi akukhulupirira kunena kuti Caitlin anawalondola. Amango aona zonse zomwe akupanga, analondola mpaka anapita kokadyako mpaka na madzulo mmene amapita kukamusiya ku nyumba. Iye anali chapafupi amango aona. Mpamene anapitirira kumapita Colin uchatamusiya Moriah. Caitlin nkubwera ndi jeep yakeyo nkulowa nyumba, adatenga mfuti yakeyo anamuombera Moriah katatu. Nkutenga njinga yake yomwe amayikonda kwambiri Moriah, yomwe amapangira mipikisano yake nkukayitaya kutchire. Basi nyamuka bwerera ku nyumba. Ndi apolisi atachita review zonsezi anabwereranso kuti akamuyankhule Caitlin, koma sanampezenso Caitlin. Apolisi yambada kuti Caitlin uchapita kuti msakeni sadzampeza Caitlin. Kenako apolisi anapita kwa abale ake anayi ndi sister wake Caitlin kuti Caitlin wapita kuti aliyese samadziwa kuti Caitlin wapita kuti. Ndi apolisi anapeza kuti anamufunsa anayang'ana ma airport kuti kapena wathawa, koma palibe airport ina iliyonse yomwe inaonetsa kuti Caitlin Armstrong watuluka tsiku lina lililonse. Koma airport imodzi inanena kuti yayi, koma amene watuluka ndi Melissa Armstrong. Melissa anali sister wake wa Caitlin, koma Melissa anali asanapite kulikonse. Ndi apolisi anapita kukamfunsa Melissa ucha kuti chifukwa chani ukuonetsa kuti wachoka. Iye ucha nkunena kuti sindinachoke, koma passport yanga inasowa. Ndi apolisi anadziwa kuti Caitlin anakaba passport ya sister wake nkuthawa. Ndi apolisi anayang'ana kuti passport yo munthu amene ananyamuka anachoka ku airport iko wapita kuti. Ndi anapeza kuti wapita ku Costa Rica, mdziko lina. Polisi chabwino anatumiza US Marshals kuti apite ku Costa Rica komweko akamutani akampeze. Ndi ntchito yomwe yeniyeni yomwe amagwira Caitlin ku USA anali yoga instructor. Ma exercise awo achamapanga kani ngazifotokoze bwanji zankhangali zopanga meditation chani. Ndi iye anali yoga instructor. Ndi apolisiwo ma US Marshals anadziwa kuti okay, kulikonse komwe angapite ntchito yomwe iye angagwire ndi ya yoga instructor, chifukwa alibe profession ina iliyonse. Ndi amatsatira kunena kuti okay, tikampeze mzimayi amene akugwira ntchito ngati yoga instructor. Koma adafika ku Costa Rica kucha zimavuta. Kunali azimayi ambirimbiri, anthu ambirimbiri obwera ma holidays chani onse oonekaso mofanana. Koma anali nacho chithunzi chake anyway. Ndi anapeza businessman wina wake kumuyesera kumuuza kuti tikufuna munthu uyuyu koma sitikumpeza. Mpafa anakhala mpaka na mwezi akumusakasaka ku Costa Rica kucha usampeza. Kenako anaganiza kuti okay, atatsapa pang'ono kuchita give up kuti takanika kumpeza ku Costa Rica. Anangoyika advert pa Facebook a US Marshals aja. Advert yake khangati kuti munthu wa business celebrity wabwera koma akufuna malo onena kuti akapangire azikapanga yoga, ndi amafuna yoga instructor. Ndi anapeza kuti munthu anawayankha kuti ine dzina langa ndi Iris, ndine yoga instructor. Anayang'anisisa kuyang'ana profile yake munthu akuti ndi yoga instructor aja, anthu aja anachita suspect kuti akuyenera kukhala ndani, akuyenera kukhala Caitlin. Ndi anamuvomera bwinobwino kugwirizana tsiku kuti tikumane tsiku lakuti. Analidi Caitlin yo nanga sinaiso anali akufunafuna ntchito. Ndi anangona ngati mwayi kuti munthu otchuka olemera akufuna instructor, inenso ndine instructor. Ndi anayivomera jenija. Munthu wina wa business anawauza ucha, anauza kuti ineyo munthu amene mukunenayo sakufanana ndi chithunzi chimene mukutionetsacho, amene ndikumchita suspect kuti ndi amene mukunenayo. Ndi apolisi anadabwa kuti utanthauza chani. Munthu amene tikunziwa ine ndosiyana ndi ameneyo, koma eneyo pitani mukamuone. Ndi anagwirizana kuti kunena kuti tikakumane malo akuti tikambirane za business yonewa kuti ya yoga instructor. Ndi ananyamukadi kupita kumene kucha. Apolisi aja anaganiza kuti nzeru yabwino kuti asadziwe kuti ndife apolisi tiziyankhula Spanish. Ndi anapezadi kuti muli mzimayi mmene mucha wakhala poteropo akuzichita introduce. Koyamba apolisi aja magazati si munthu amene timafuna talakwitsa. Koma atamuyang'anisisa kuyambukeza kuti munthu ndi yemweyo. Koma atasintha tsitsi kala ina lofupikirako, mphunoyi shape ina munthu wasinthiratu, koma abe anali yemweyo. Ndi apolisi anamanga kuti tikuziwa kuti ndiweyo Caitlin. Anapezeka kuti Caitlin uja
anapanga plastic surgery atasintha mphuno iye atasintha nkhope kuti asinthiretu kunena kuti akanangosemphana nawo awo sakanathaso mwina kumpeza. Anamugwira kumtenga kubwerera naye ku USA kuti akamuzenge milandu yopha Moriah. Ali mkati mwa milandu anadwala, anadandaula kuti wadwala, anapita naye kuchipatala. Zinakuwawa kunena kuti Moriah amayenda ndi chibwezi chako, koma ukanangomuyankhula. Anali mwana wabwino, anali mwana womvetsetsa, akanamvetsetsa. Anyway, kupha munthu si chinthu choyenerera. Nkhani za ma love triangle sizitha bwino mmene timanenera. Iyo ndi nkhani ya Caitlyn ndi Moriah. Akoliniwo akadali otchuka, akadali a celebrity, anapezanso akazi ena pano, azimayi ena wathana, avulazana, wina ali prison, wina wafa. Ndi mmene zimakhalira. Anthu nkhondo zawo amazitengera molakwika nkulimbana ndi anthu osayenerera. Zikomo kwambiri.